Şu anda daha çok tabii soğuk algınlığı, nezle ve bitmeyen bir öksürük var. Onunla insanlar çok uğraşıyor. Genelde karışımlarımızı o yönde yapıyoruz. Daha çok bağışıklığı kuvvetlendirici ürünlere ağırlık veriyoruz. Geri dönüşler çok iyi. Yani zaten ürünlerimiz de olsun, müşterilerin talepleri olsun, o doğrultuda ilerliyoruz. Geri dönüşüm olarak da sıkıntı yaşamıyoruz. Birçok müşterimiz teşekküre geliyor. Fiyatlar geçen yıla oranla şöyle. Fiyatlar neredeyse 1,5 katı falan arttı. Bunu biz mümkün olduğunca yansıtmamaya çalışıyoruz. Yani elimizden geldiğince yansıtmamaya çalışıyoruz ama ufak ufak artışlar tabii ki var. Biz de açıkçası bu konudan müzdaribiz yani. Bağışıklık, öksürük, soğuk algınlığı, nezle, grip için bizim kendimizin hazırladığı bitkisel kürlerimiz var. İçerisinde tarçın, gül atmi, hibisküs, adaçayı, kuşburnu, ıhlamur, zencefil bunlardan oluşuyor. Bunun en büyük yanı öksürük, nezle, grip, soğuk algınlığı, burun akması. Bunlar da çok iyi. Ve tarçın da hibisküste olduğu için de kuşburnu ile beraber aynı zamanda C vitamini de içeriyor. Kullanımı peki? Kullanımı bunu 2 yaşından büyük herkes kullanabilir. Günde 4-5 bardak kullanabilir. Tavsiye ediyoruz. Hiçbir şekilde yan etkisi yoktur. Şekere, kalbe, tansiyonda hiçbir şekilde yan etkisi yoktur. Demleme içinde de ıhlamur da olduğu için zaten ıhlamur gibi demleyeceğiz. Mümkün olduğunca kaynayacak. Rengini almamız çok önemli. 5 dakika 10 dakika arasında kaynadıktan sonra rengini alıp süzüp içiyoruz. İçerisine tatlandırıcı şeker atmıyoruz.